Haleluia. Ia, e toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele o lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia i lau faasausauga. Aemaise foi ia ua tatou i ai i le faaiuiuga foi o faiva ma lavasiga masani o lenei aso. Ia, lea ua faaauauina foi le tatou auaunaga. Ia, malo le soifua maua, ia, aemaise foi, ia, o lenei aso matagofie ua foai mai e le Atua, ia, tatou te toe laulua silafai ai, ia, i lona matagofie, ia, e ala i le upu faauuina a le Atua. Ia, o lenei itula, ia, o le a tatou amata i le tatalo. Ieova e lo matou Atua, matou faalatalata atu ia te oe. Faafetai i lou aiga, faafetai i lou atunuu, faafetai i lau aufaigaluega, aemaise le Alii e, ia i matou uma le Alii o lo o matou galulue aua le Atua le folafolaina o lou finagalo paia. Matou tatalo faatasi i lenei vaega o le aso le Alii e, mai alo mana, lau faauuga le Alii e, e molimoli ai le Atua le savali o lou talalelei. Alofagia le Alii i le faafofogaaga a si o matou atunuu, aemaise foi le Alii e, o lau fanau, faaaogaina o ni mea faigaluega le Atua, e molimoli atu ai le Atua lau upu fetalai. Faafetai tele Tama natia le faatauvaa, le valea ma le vaivai, a ia aliali oe Keriso ma le malosiaga o lau upu le Alii e faamalosia ma faaolaina ai se agaga i lenei vaega o le aso. Tumau atu ia te oe le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, tuuina atu lenei avanoa i le Susuga o le Toeaina ia Leatinuu. Ia, aua foi se faamalo, ia, i le maimoa faafofoga mai foi i si o tatou atunuu. Ia, aemaise foi o le masaasealua i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai i lou taimi faaavanoaina, ia, lea ua mafai foi ona tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea, ia, aua lava le upu folafola a le Atua ma le agaga faaaloalo. Oi. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. O lenei taimi e momoli atu ai foi le agaga faafetai tele ia le au kerisiano ma le au faatuatua uma, ia mo le mulimulitaia pea o lenei polokalame, ia ma lenei foi talaiga aemaise foi le faasoaina o le upu a le Atua. Ia le gata foi lea, ia lea o lo o alo atu foi si o tatou atunuu i le faamanatuina o le aso fanau o le tutoatasi o si o tatou atunuu o Samoa. Ia faamalo le tatalo. Faamalo le tatalo mo si o tatou atunuu, ia alofagia e le Atua. Ia ia i ai pea lana faamalologa i si o tatou atunuu, ae le gata i lea, ia ia o le afio i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, Faigamalo, ia aemaise foi le Ao o le Malo, ia Susuga i le Faamasino Sili, ia aemaise o ulu kamupani taitasi, ia aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona nofo tatalo. Amen. Ia, aua se manuia o si o tatou atunuu. Ia, aemaise le lautele o si o tatou atunuu, tupu ma tamalii, le aumaga, ia, o faletua ma tausi, ia, seia oo lava i a tatou fanau iti. Ia, Amen. O le viiga la e foi i le Atua. Hallelujah. Aua e leai lava se mea tatou te mafaia, tatou te mafaia lava mea uma ona o le faatasi mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia e ala lea i la tatou tatalo, ia e faapena ona faamanuia mai ai le Atua i si o tatou atunuu pele o Samoa. E ui lava ona tatou aumau ai i atunuu ese ia ma atunuu mamao, ia ae susue lava le tatou faamalama ma tatou vaavaai atu i si o tatou nuu pele o Samoa. Ia le Alii. Ia e ala lea i latou tatalo, ia ma le matou foi faatoga ina ia manuia si o tatou atunuu, ia aemaise o nai o tatou aiga pele o lo o faamanuia mai i Samoa. Ia faamalo le tatalo Samoa, foi pea le viiga i le Atua. Ia, ona o ana faamanuiaga i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, pei o se talitali atu ai e faasoso atu Pastor i lenei afiafi. Ia, masalo o le a ta o loa i le ta mataupu. Ia, Samoa ma lau silasila, ia na ua e silasila ane i luga o le screen, o na ua i ai ia le Kolose 3 lona fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 25. O le mataupu lea e 25 ona fuaiupu po o ona verses. O lea la o le a ma taumafai ma te faasoa atu i fuaiupu ia e 25 i lenei afiafi. Ia, aua foi se mea ua faailoa mai e le Atua, ia, mo tatou i lenei aso. Ia, o le ulutala masani na e te silasila ane i ai o faapea o tutumau ia Iesu Keriso, ona o le tusi nei a le Aposetolo Paulo ia na ave ia Kolose e lapataia ai ia Kolose, ona o tele o aoaoga sese, ia ma faiaoga sese po o faiaoga pepelo, a taumafai atu ina ia twist le talalelei i totonu o le, o le, o le nuu lea po o le aai lea o Kolose. E ala ala mai ai i le Kolose lea e tolu, ia na e 25 ona, ona verses, po ona fuaiupu. Lea la la ma taumafai atu i le afiafi nei, ia ma te faasoa atu ai. Ia ma tufa atu ai i le agaga o le aposetolo ma le mea lea e naunau i ai le aposetolo i le ekalesia lea i Kolose, ona o le ekalesia e le i, e le i oo i ai Paulo. A, e le i tu ai lava le alofi vae se i tulou o Paulo i le ekalesia lea. A, lea ua uma ona ma faamatala atu le tagata na avea ia le, ia le talalelei ma le igoa o Iesu Keriso i totonu o Kolose, ia o le tagata Kolose lava. A, lea e igoa ia Epafara. Ia e i ai ma isi tagata Kolose lea e pei e involve lea e faamatala mai le tala. Tai pei, tai pei la o Filemoni, a, ia ma Onosemo, a. Ia, o lea la o le a ma faitau atu nai fuaiupu ia pe lua pe tolu, ia ona faasolosolo atu ai lava lea o le ma faasoa se i ia uma fuaiupu ia 25 i lenei afiafi, ia tatou malolo ai lea. A, ia, o le a ma faitau atu i le fuaiupu muamua ma le lua ma le tolu ma le fa. A, Pastor? Ia, ta faitau i ai. O lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso, o le tietie i le itu taumatau o le Atua, ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua, pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le manuia. Amen. Ia. Hallelujah. O fuaiupu ia e fa, lea ua ma faitau atua. A, a vaavaai lelei e le fuaiupu muamua, e ese malie le faiga o tusi. A, o lea ua tusi, a vaai le ulutala le i le, a, ese mai le ulutala lea ua ma faia. O lea fai mai le ulutala le i totonu o le mataupu. Ia tatou loto i mea i luga, ia lafoai mea leaga, a ia finau i mea lelei. Sao lelei. A, lea la ua ma toe faapopoa i ma le fasi faitau lea. Ia, Kolose, ia outou tutumau la ia Iesu Keriso. A, e fua i mea ia le, le, le na aoaoina ai latou e Epafara. Ia ma isi la mea lea ua faamanatu mai i e le aposetolo i, i le tusi lea, lea i totonu i o le chapter lea po o totonu o le, o le, o le parakarafa lea, lea e 25 ona verses. A, a vaai la i ai, i le fuaiupu muamua, fai mai, O lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o le Atua. Amene. A, a tatou tilotilo i le, i le, i le, i le, i le upu lea fai mai ua toe faatutuina faatasi outou ma Keriso. A lea e tau mai i lalo o le fuaiupu a lea muamua, fai mai, o la ua i fea Keriso? O la ua i luga. O luga i fea la ua i ai Keriso? O la ua afio i le itu taumatau o le Tama. Amene. A, a o lea e tautala mai le amataga, o le toe tu. A, Amene. O le fesili la mo tatou uma, e tatou te mafaufau lelei i ai. Po o le a le toe tu lea e mini ai le toe tu lea. A, aua e le i, e le i happen le mea, le toe tu lea, le mea tau o le toe tu o tagata ia e momoe i tuugamau. E le i tupu. Pau lava le toe tu lea ua uma, lea ua, lea ua uma ona tupu o le toe tu o, o Iesu Keriso. Lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua fai mai o Iesu o le a? O le uluai toe tu. Amene. A o lea e fai mai le fasi faitau, Afai ua faatutuina faatasi outou ma Keriso, pei o le fesili tele lena, o ai lea e tautala i ai? O lea e tautala i tagata ia e i tuugamau, po o lea e tautala i tagata ia e ola? A, aua la, e le la e le i happen le toe tu lea. A, le toe tu lea lea e tautala ai muamua Tesalonia mataupu e 4 fuaiupu e 16 i le fuaiupu e 18. A, le toe tu lena i le taimi o le siitiaga, lea e muamua tutu mai tagata ia e momoe, a, e le muamua kerisiano ia e ola. E muamua toe tutu mai tagata ia e momoe i tuugamau, a, ona liua faatasi laia ma kerisiano lea e ola, ona siitia loa laia. Lea la fai mai le Afioga Paia a le Atua e feiloai mai ma lo tatou Alii i le vagimonimo po o luga o le ea. A, e le i happen la le toe tu lena. A, a o lea fai mai i i, o outou ua, ua toe tutū faatasi ma Keriso. O le toe tu lea tautala ai i i le muamua lea, o le tagata ua ia talia Iesu Keriso. O le tagata agasala. Hallelujah. A, o le tagata o lea sa ola i tuigagau ma mea, lea la ma faasolosolo ifo i lalo i i. A, ona iloa tonu lava laia o le tagata lea e le mini ai le toe tu lea. O le tagata ua ia talia Iesu. A, o le tagata la na lea lea fai mai ia, ia saili ia, saili i mea i luga. Luga i fea? Luga i le mea la ua i ai Iesu. O Iesu la ua i luga. A, o lona uiga, o le toe tu lea, lea tautala i le au faatuatua ma le au kerisiano, ma le tino o Keriso. A, o le a le tatou mea e fai, aua la ua i luga Iesu, pei ona fai mai le mau lea, ia matuai tatou saili a la mea o i luga. O a la mea ia? O mea o le Malo o le Atua. Aleluia. A, e le o ni mea faalelalolagi le, le tautala i ai. Le fai mai ia matuai o tatou saili a mea o la i luga i le lagi. A, o mea la i luga ia matua. O fea tatou te sailia ai? Tatou te sailia i lalo o le tino nei i lalo o le lalolagi lea tatou te ola ai. Amene. A, ae le o tautala i tagata foi ia la e momoe leaga e le i tu mai. E le i, e le i, e le i tupu le toe tu lena. A, faatoa tupu lava le toe tu lena i le afio mai Iesu faatalitali mai luga o le ea. A, ae siitia atu lana Ekalesia. Kerisiano ia e ola ma le au faatuatua, ia e toe tu mai ma, ma, ma i latou lea e momoe tuugamau, liua faatasi i latou, ia ona siitia ae loa lea i luga o le vagimonimo, feiloai ma Iesu i luga o le ea. A, e le i tupu la le toe tu lena. Pei o le ala lena lea ua ou taumafai e avatu le toe tu lea. O le toe tu lea, o lea e tautala i le au, le au faatuatua. Tagata ia e ola. A, tagata ia ua latou talia le faaolataga, ua latou talia Iesu, ua latou talia le upu a le Atua. O latou la ia, lea latou te sailia ia i mea o i le lagi i luga. O a mea la i le lagi i luga? A, saili masina, pe saili le la, pe saili fetu, pe a, leai. E le o mea na tou te sailia. A, o mea la i luga i le mea lea ua afio ai Iesu. A, o a la mea na? O mea faaleagaga tou te sailia i lalo nei. Mea o le Malo o le Atua. A, lea e fai mai ai foi ia le mau lea fai mai e outou ma'i saili, a, mea o le Malo o le Atua. Pe saili muamua le Malo o le Atua. A, o le mea na a tatou lea e fai. A, o fea tou te sailia ai? Tou te le sailia la i le tuugamau, ae tou te sailia i le taimi lea tou te ola ai. A, leaga lea ua uma ona tatou talia le faaolataga ma Iesu. O tatou la e talia la le sailia mea ia i luga. A, e le o tagata lea i tua atu o le Ekalesia. Leaga o le tusi lea e aumai ia Kolose, o lea e aumai i le Ekalesia. Lea la ua uma Kolose, a lea la ua oo mai i le taimi lenei, o le tusi la lea, o lea la e aumai ia tatou. O tatou tonu lava la lea e aoga i ai le tusi lea. A, leaga o tatou foi o tagata o nuu ese, e tutusa lelei lava tatou ma Kolose. A, ia, vaavaai loa lea i lalo o le isi fuaiupu la i lalo mai, a, fai mai, ia, lea e tau mai, a, e le gata o Iesu la ua i luga, a o fea le mea la e i ai? Fai mai o la e i le itu taumatau o le Atua. O la ua igoa e Iesu. A o ai lea e tautala i ai e fai le galuega lea i lalo nei, e saili mea i luga, o tatou. Tatou lea e ola. A, e le faapea a tutu mai tagata lea ua la e tuugamau, ona omai lea toe saili mea i luga, leai. O tatou lea e ola lea e mini ai le, ia le fasi faitau lea le fuaiupu muamua. A, tau loa mai o lenei, ia outou fasioti o outou tino oi le lalolagi, o le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuuinanau leaga, ma le matapeapea, o le ifo i tupua lava lea. Ia, o mea la ia, a, o mea la ia lea fai mai e tatau ona tatou fasiokia mea ia. A, e lua upu lea i i, fai mai, o le fasioti o outou tino i le lalolagi, a o lea fai mai i lalo o le isi fuaiupu lea, a, o fuaiupu e 8, fai mai, fai mai, a o ona po nei, nei, po nei, aha, taimi nei, le aso nei, ia outou tuu ese ai e outou lava o nei mea uma o le ika o le lotoa, vaai, o mea la ia e afaina ai la tatou. A, a o lea fai mai, ia o tatou a, tatou fasiokia mea ia, ma tuu ese mea ia. A, o mea la ia, le ono afaina ai Kolose, e ono afaina ai foi la tatou, tatou ia lea tatou te sailia mea i le lagi e mu'a. A, pei o se lapataiga lea ua fai mai i le fuaiupu e 5, lea fai mai, ia outou fasiotia o outou itutino i le lalolagi. Leaga lea tatou te ola i le tino o le lalolagi nei. A, a lea fai mai, ia tatou fasiokia la, fasiokia mea ia. Faafefea ona tatou fasiokia? E tatau ona tatou fasiokia i aso uma. A, e le faapea e fasioki nei ae toe ola taeao. A, pe fasioki i le ao ae ola i le po. A, o lona uiga, e tatau ona, ona matuai o tatou faaumatia lava le mea lea e tau o le faitaaga. A, o le mataga ia o mea ia. A, o le faitaaga, o le amio leaga, o le amio faamataitu, o le tuutinau leaga, ma le mata peapea. A, o mea uma ia lea fai mai ai le tusi i lalo ia, fai mai, o le ifo lava lena i tupua. A, mea ia e fa. A e faia la mea ia ma le fasiokia, o lea la e fai mai le faaiuga o le fuaiupu, o lou na e te ifo i tupua. O tupua mea ia. A, o tupua mea ia o le, o le, o le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuuigau leaga ma le mata peapea, o Atua mea na. A, Atua i fea? Atua i le tino, leaga lea tatou te ola i le tino. O Atua la ia, lea e manaomia lea, le tatou fasiokia i aso uma. A, lea la ua warn mai ai tatou, leaga o tatou, o tatou ia lea tatou te sailia mea i le lagi i luga. A, e tatau la ona, ona tatou nofo uta ai, tatou ia e tatou te sailiilia ia mea i le lagi i luga. La ua i luga Iesu. La ua faatalitali mai Iesu i luga iā tatou. A, ia a o lea la, lea fai mai ia matuai o tatou saili lava la mea i luga i le lagi, i le mea la ua afio ai Iesu i le itu taumatau o lona Tama. A, a o mea ia, lea la ua lapataia mai tatou, o mea o Atua o le tino. A, le a le mea tatou te fai ai? E tatau ona tatou fasiokia mea ia. A, auā a tatou le fasiokia mea ia, po o Atua ia o le tino, o lona uiga, tatou te fiu e tausaili mea i luga. A, e iu lava ina tatou toilalo ai i mea ia. A, pe a tatou le mataala ma popoto tatou te saili, a, i mea ia e le, le manao ai le aposetolo o Paulo, lea ua tusi mai ia Kolose. Lea ua uma Kolose, a lea ua oo mai ia tatou. A, tatou tagata o nuu ese, leaga o tatou foi o le Ekalesia Keriso. A. Aleluia. Lea la ua faasolosolo mai mai, fai mai, o mea ia, po o akua ia, fai mai e oo mai ai le a, le toasa o le Atua. A, vaivai, lea i lalo o le fuaiupu e 6. A, fai mai, o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua, i e le faalogo. O ai tagata le faia mea ia, ma, ma ola i akua ia ma mea ia, o tagata le faalogo. A, afai la o oe o le kerisiano e ke faalogo i le Atua, ma le upu a le Atua, ma le aoao atu o le Atua, ma lou faalogo i le tusi lea a Paulo lea ua aumai ia Kolose, lea ua aumai ia tatou le au kerisiano i le augatupulaga nei o tatou o, o, o tagata o nuu ese, e tatau la ona tatou faalogo i le Atua. Amen. Aua o mea ia, o lea e fai ai, fai e tagata e le faalogo. Aleluia. A. Ua vaai i le manino tele o le aoaoga ma lapataiga ia aumai le tusi lea, e aumai ia Kolose. Amen. A, ia, aumai e, e oo mai le toasa o le Atua i e le faalogo. Fuaiupu e 7, o outou foi ua outou savavali ai foi anamua, a o outou nonofo ai, a o ona po nei. Amene. Amen. A o ona. Ua tuu ese ai e outou lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, ma le upu mataga ai o outou gutu, aua le tau fepelopeloai, ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Vaai le manino o aoaoga a le aposetolo Paulo lea aumai totonu o le tusi lea. Amen. A, Yeah. ese ma le manaia o le manino o le aoaoga ma le faamalosi mai a, a le aposetolo i tagata o le Ekalesia lea i Kolose. A, ia, o, o, o le a se taua mo, mo tatou? Ia aoga mo tatou i le tatou taimi lenei ua tatou i ai. A, ae vaai foi la i ai. Fai mai, o mea ia e fai mai, fai mai e, e, e tatau ona, a o ona po nei, ia tuu ese. Tuu ese tatou lea, le mea lea tau o le ika, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, o le upu mataga, ai o outou gutu. O lona uiga e le tatau ona tautala ai se gutu o se kerisiano o se tulou lenei afiafi. Amen. A, ia, ma le au kerisiano ma le au faatuatua, ia ma le tino o Keriso ma le Ekalesia i Iesu. E le tatau ona tautala ai ia, ia o tatou gutu i mea ia. O upu mataga, a, o mea leaga, e le tatau ona tatou tautala i ai. Ae vaavaai la i lalo i le faitau mai lalo o le fuaiupu, a, fai mai, aua le tau fepelopeloai, ina ua toʻeseina e outou le tagata tuai ma ana amio. O le a le mea lea ua maua ia tatou lea faatalitali, lea tatou te suea mea i luga? O tatou a, ua tatou to, ua toese lea, a, mea tuai. O tagata ia e faatalitali ma saili i mea o i le lagi i luga i le mea lea e i ai Iesu, o tagata ua latou toese la mea ia. A, ua aveese ma o latou olaga mea ia. A, ua le toe iā latou mea ia, pei o mea ia na faalaulau, faamalaulau mai. O lona uiga o le taua mo le tino o Keriso ma le au Ekalesia ma le au faatuatua, tatou ia ua talia Iesu ma sailiili ia mea o le Malo ma sailiili mea o i le lagi i luga i le mea la ua i ai Iesu. A, o tatou la na lea ua tatou toesea mea ia. O lona uiga, o tatou o tagata tatou te le toe faia mea ia. Amen. E leai ma se, ma se avanoa e tatau ai ona tatou toe faia mea ia. Lea ua tatou, ua tatou fasioki, ua tatou tuuese, a, ia e oo la ma i tu ma aga ia, e le pe lea tau faamatalatala atu i lalo i, a, ae se i fai, faitau atu pea la, a. Toeseina e outou le tagata tuai, atoa ma ana amio, a ua oofu i le tagata fou. O le taimi ia e te aveesea ai mea ia, o oe o le tagata, o le tagata ua e oofu po ua tatou oofu i ofu fou. Aleluia. A, Amen. o le ata o le tagata ua fulitua i le leaga. A, ia ae liliu mai Salamo ia ma faasaga ae o tatou mata iā Iesu. Amen. A, Hallelujah. tatou o tagata fou. A, Ia le Alii. pei ona fai mai le mau lea a Korinito, a o, a o e o ia Keriso, o le tagata fou ia, ua Praise God. faafouina mea uma. A, ae a, ae faatuatuanai mea tuai ma mea le agasala ma mea sa ola mai ai. A, a o le mea la lea tau o le tagata ua ofu, a, ua ofu i, i ofu fou, o le tagata ua ia talia Iesu, o le tagata fou. A, a fou loa le tagata, tau foi la na, na ofu i ofu fou. A, e pei lava le o, o aga a le tino. A, e le manaia o lea mea uma ona e faamalu ae sau toe, toe ofu lou ovalola. A, lea sa fai ai au feau ma, a, a o le manaia ia e oo uma ia tatou lagona faapena. Hallelujah. A uma foi ona e faamalu ma, a, e, e ke, a, sau e ke manao ai i se ofu fou foi lele, a, ofu mama. A, e ke le, e ke filiga lava le le manuia pe a e sau toe ofu lou ovalola. Po o le ofu lea na e faifeau ai i le aso. A, tusa o le uiga tonu lava la na o le fatafaitau lea i lalo i i. Fai mai, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto e faatatau ia foliga i le na faia o ia. O ai? Hallelujah. O ai e tatau ona tatou foliga i ai? Tatou ia ua, ua ofu i, a, i ofu fou ia. Ia, o le tatou Alii o Iesu Keriso. Hallelujah. A, e foliga la tatou i le tatou, i le na faia o ia, lea e tautala ia tatou ma Iesu. A, Amen. E tatau ona tatou foliga i le tatou Alii o Iesu Keriso. A, ia, o le fuaiupu 11, e le o i ai se Eleni po o se Iutaia, o se Peritomeina po o se le Peritomeina, o se tagata o nuu ese, po o se Sekutia, o se pologa po o se saoloto, a ua iā Keriso mea uma, o i ai foi o ia i mea uma lava. O lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu, ma le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina, ia fefaapalepaleaʻi ma ia fefaamagaloaʻi outou, pe afai ua agaleagaina se tasi se tasi, faapei ona faamagalo mai Keriso ia te outou, ia faapea foi outou. Ia, vaai la i ai. O foliga la ia o le ofu fou. A, lea tautala ai le fuaiupu lea. A, o foliga ia o, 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 o ofu fou lea ua ofu ai le tagata, le tagata fou, le tagata lea ua, lea ua tiaia le ika. A, ma mea leaga uma lea ua ia lafoai, ua ia fasioki mea. A, tuinanau o le tino ma mea uma ma mea leaga uma. A o le aka la lea o le mea lea tau o le, o le ofu fou, lea faamatala mai lalo i i le fuaiupu lea, lea la o si ou tago toe faitau atu. A, fai mai, o lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, tasi lena. A, ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu, ma le onosai, ma le onosai faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Tele ia o a foi lea o fua o le Agaga Paia lea e tau mai ai i. A, lea e tau mai ai i i le ofu lea. Tusa o foliga ia o le ofu lea, lea ua ofu ai le tagata ua ia talia Iesu, le tagata lea na te sailia i mea i le lagi i luga, le lagi lea ua afio ai Iesu. O Iesu lava i luga. A, but o tatou, o lea tatou te sailiili ma tapenapena ina ia tatou, ina ia tatou o foi i le mea la e i ai Iesu. A, tapenapena la faapefea? Tapenapena la ina ua tatou fasioki i le tagata tuai, tuu ese, a, ia le agasala ma le amio leaga ma mea uma ia, a, a ia a tatou ofu la loa la i le ofu fou lea, o foliga la ia o le ofu, o le ofu fou lea ua ofu ai le tagata, a, ofu ai tatou, o le alofa mutimutivale, ia, o le aga, le agalelei, ia o fua uma ia o le alofa, a, o le loto maualalo, o le agamalu, o le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma e ua alofaina. O tatou la, o tatou o tagata paia. Amen. A, Ae le gata i lena, o tatou o tagata ua alofaina e le Atua. A, lea la ua tusi mai ai le aposetolo ia, faamanatu mai lea ia Kolose mea lea. A, o outou o tagata fou. A, na ua outou malamalama i mea lea na aoao atu e Epafara ia outou. A, a lea la foi la ua toe tusi mai le aposetolo e toe faamanatu mai lava mea ia. Ona o le vaai a le aposetolo, ona o le mea la lea o le tele o le o faiaoga sese ma faiaoga pepelo, ina ia faaseseina le Ekalesia i Kolose. A, ia e faafefea tatou? Lea la e aoao mai foi la le tusi lea na aumai ia Kolose ia tatou. Amene. A, tutusa lelei lava Kolose ma tatou, Ekalesia i auga tupulaga nei, leaga o tatou foi o tagata ua nuu ese. E aoga la ma fit lelei i ai le tusi lea. A, lea na aumai e Paulo ia Kolose. A, ia viia le Alii. Ia o le isi vaega fai mai a, ia fefaapalepaleai. Vaai. Fefaapalepaleai. A, fealolofaai. A, ia feuluulu o kai le alofa. A, o le isi Kolose e le isi Kolose. O le isi Samoa e le isi Samoa. A, o le uiga lena o le mea lea, o le fefaapalepaleai, o le feavakai. A, o le ava o le isi i le isi, o le alofa i le isi i le isi. A, o le moni o le loto faamagalo o le isi i le isi. A. Aleluia. O le lima foai o le isi i le isi. O le a le mea e ke maua a kele, ia, momono atu sina mea i le isi. A, faapena foi, o le ata tonu lava lena o le mea le, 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 le manao ai le aposetolo i i le, le Ekalesia lea i Kolose, ia latou faia, ia tumau ai. Aua ne i toe o ese ai ma mea ia na aoao e Epafara. Lea la ua toe faalua mai le tusi, toe faamanatu mai ai, as a warning. A, aisea? Leaga o le Ekalesia lea e sailiili i mea i luga. A, e le o sailiili i mea o le tino. A, o lea fai mai le aposetolo e tatau ona, tatau ona fasioti. A, tatau ona tuuese. A, aisea? Leaga e le o se mea, e le o se lifestyle lena o le tagata, o lea na te sailia mea o le Malo o Iesu. O Iesu lea i luga. Amene. A, ia, a o lea tatou te i le tino nei. O le finagalo atoa o le aposetolo, ia tatou stay ai pea i i le mea lea. Aleluia. Ia tatou folau ai pea i i, ia tatou savavali ai pea i i, aua ne i o tatou o ese i le mea ua aoaoina ai tatou. Amene. Aisea? Ne i te i ua faaseseina i tatou. Praise God. A, ona a lea? Ona tatou le feiloai loa lea ma Iesu i le aso o le sikiaga. Praise the Lord. Se faauma atu lava le fuaiupu lea, Pastor. A. Amen. Ia, o le fai mai pe afai ua aga le againa se tasi o outou e se tasi faapei ona faamagalo mai o Keriso ia te outou, ia faapea foi outou. Vaai ai. A aga leaga mai le isi tagata ia oe, o le a le mea e te faia? O le a le mea lea e manao ai le aposetolo Paulo i i? Pe a faapea e aga leaga mai le tagata ia oe, e te toe aga leaga atu i ai i le isi Kolose pe leai? Pe te toe aga leaga mai le Samoa? O le a le mea lea lea finagalo ai le aposetolo ia Kolose? A aga leaga mai ia le isi Samoa, e te toe aga leaga atu i ai? A, leai. E le o le aoaoga lena o le mea lea e aoao mai e le aposetolo i, le faamanatu mai i e le aposetolo i, afai ua agaleagaina se tasi o outou, fai mai loa lea o le vaega o le fuaiupu lea, a. Ia. Faapei ona faamagalo mai Keriso ia te outou, ia faapea foi outou. Ngā tonu lava. O le a le tatou mea e fai? Agaleaga atu pe faamagalo? Faamagalo. Aisea? Leaga o mea ia lea na aoao mai e Epafara. O le a mea na aoao mai e Epafara ia Kolose? Na aoao ai le alofa lea o Keriso Iesu. A, na aoao i ai le mea tau o le loto faamagalo. A, lea la ua toe faamanatu mai e le Aposetolo Paulo i le tusi lea ia Kolose, Kolose, a, afai na faamagalo mai e Keriso ia, ia outou, faapena la le mea tou te faia. Aleluia. Agaleaga mai le isi tagata, faamagalo. Aleluia. Faiga maua mai e, o ai na faataitaia mai Ia outou Kolose, lea na taaoao atu e Epafara le mea na fai e Iesu Keriso. So e tatau la ona tatou faia le mea lea. Ae a tatou le faia loa, oi leai atoa ma se aoga. Ailoga e i ai se isi o tatou e vaai ia Keriso Iesu. A, leaga lea tatou te saili a, a, i mea o i luga. O le a le mea le manao e tatou te saili i tatou toe vaai ia Iesu? O le loto faamagalo. Ia Pastor. Praise God. Ia ko kiki a, a, le o o i po ua afa ia ia viia le Atua. Ua koe kua lo a o le vai kaofi ai lia mo pa. Ia ia le Atua nei ia i faatalofa atu i tatou aiga. Lo o i luga o upega tafailagi, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faamalo, faamalo le mafuta mai lenei afiafi. Ia, ua tatou i ai le Lea la ua tatou gata mai i Fuaiupu 13, Pastor. Ia. Ia tinu, sorry. Se ou te le toe fia oo ai i tua ona o le ta taimi. A. Amen. Ae faafetai i le Atua, ia o lea ua uma ona e kava atoa mai lava le tasi e tau 13. Ae ese le manaia o le mea lea ou te fia, ae ou te le i amata atu la i le 14 e. O le manaia ia o o le mea lea sa e taua o mea ia o mea o le Malo o le Atua. A, pei foi la ona ta faasoa i le aso ananafi. The kingdom of God is the kingdom of grace. O le Malo o le alofa. A, leaga o le mea lea, lea e lautua i ai mea uma lava nei lea e fai mai le Tusi Paia, lea la amata i ai le Fuaiupu 14. Aleluia. Lea foi na saunoa le tamai a le atunuu, lea e sau ai totonu i i. The kingdom of God is the kingdom of forgiveness. Ua e vaai e? A le mafai ona e faamagalo, e le faamagalo mai foi le tupu o le Malo ia te i tatou. A o le issue la lea e i ai i i, a le tino, o le tele o ofu ia ofo ai tatou. E sao a. Ae ese le manaia o le, ese le aulelei o le upu a le Atua a. Leaga lea pei ona fai atu, ta te le toe fia foi ai i tua a, ona o le ta taimi. A o le manaia ia o le aumaiga e le aposetolo le a, mai o lenei. Tusa o lea matuai lapata'i mai lava e le aposetolo Kolosi a. Amene. E ui i lo'u olioli i mea ua ou faalogo ai na aoao ai outou, ae ia, ia outou loto lava i mea i luga. That means keep seeking the things above. O a mea i luga? The things of the kingdom of God. Amen. Aleluia. Ah. Aleluia. O le, o le manaia ia o le mea lea, aua e tai pei la o le, o le tele o mau mea ia O le e tatou te matua ofu ai nei, ia ke, e fesili lava oe ia ia te oe Sam, po o le a le ofu na e te ofu ai. Po, po ua tatala, po ua tuu ese lou ofu tuai lea ma, Ioe. Po ua e ofu i le ofu fou lea pe leai. Ah. Ioe, ese le manaia, leaga o le tala lea a le aposetolo, a, fai mai, o lenei, outou a ua toe faatuina faatasi mai ma Keriso. Amene. Lona uiga e a? E le o toe tagata ese i tatou. Amen. Ae afai la lea tatou te ofo i mea ia, ia lona uiga lea tatou te ola ai i le natura tuai. A, pei o le mea, ta te le toe fia oo ai, a o fai atu o le manaia ia, leaga o mea o le Malo o le Atua. The kingdom of God is the kingdom of grace, is the kingdom of forgiveness, is the kingdom of e i ai le faapalepale, a, e i ai le fefaamagaloa'i. Lea e sau ai i i, aisea? Leaga e tatau ona tatou faia. Amen. Leaga o Iesu, o le Atua, o Ia na mua'i alofa mai ia te i tatou, o Ia foi lea na mua'i faamagaloina lo tatou solitulafono uma lava ma tatou eleelea ma tatou leaga. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Ae manaia, faafetai i lau susuga lea Tino, sorry, matua pei lava ona ou fai atu, se ua e toe tu fua le va taofia na ua. Ok, lea la la tatou faasolo i le i le fuaiupu le 14 a. Ia. O le o le isi mea manaia lea i le atunuu lea e pei ona taua i le upu a le Atua, o tatou o tagata ua filifilia e le Atua. Amene. A, we are chosen by God. Nei ngā fuaiupu 12, fai mai lea, Faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. E tolu upu le i. Filifilia, paia, Mo le alofa. Ia, si. By who? By God? By Jesus. God. Ah, mai le Atua. So when we are chosen by God, we are holy. Amen. We have the favor of God upon us. Amen. E leai lava la se isi koe masalosalo because we are chosen. O tatou o tagata filifilia. Seivagana, ia aua e koe fo'i lava oe ia i koe ke ale ke ofu i ofu ia. Koe alu koe kui ofu ia. Ioe, koe alu koe kui ofu ia. Pei o le isi lena mea manaia lea ou ke ua ou koe matau atu i le i nai fuaiupu i ka faitaua. Ese le le faamaoni o le upu a le Atua. Ia le Hallelujah. Ka ke manuia ai foi ka ita ia lenei afiafi. Ia aemaise foi le faafofoga mai o si o tatou aiga. O oe o le pele a le Atua. A, e le gata e paia ai tatou, ia ae alofaina ai tatou e le Atua. Tai pei a o le tusi lea sa tatou i ai, a, lea na uma lava le tusi o fai mai le au pele. Le au paia, a. Le au, le au pele. So you are the beloved of Christ. E vaai ai. Viia le Alii, o le manaia ia o le mea, pe a oo nei ina e malamalama lelei, o oe ma a'u ma i tatou uma, o tagata ua filifilia e le Atua. A. Amene. Ia le Alii. Hallelujah. Manaia tele a, Pastor. Lea la o tatou me'i mai loa la fuaiupu 14, ona o le tatou taimi, a. Ia. Mai, a o le alofa, e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e atoatoa ona lelei ai. Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava, i le poto uma lava. Ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi, i salamo, ma pese, ma siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. O mea uma foi tou te faia i le tautalatala, po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu ma le faafetai i le Atua le Tama ona o ia. See, the kingdom of God is the kingdom of love. Ah. Mea lea le fusia ai mea uma ia. A leai le alofa, ia ua le aoga atoa le mea. Ah, le ati. Ae ese le manaia, a. A o le alofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e atoatoa ona lelei ai. Ia e pei lava o le Afioga Paia a le Atua, a, fai tatou te tautala i gagana tagata atoa ma agi. A leai se alofa. A leai la le fusi. Ia ua le atoatoa ona lelei, a. O le matua ki apa-pa-o-o, a. Ua sume palo, a. E vaai lea i ai, le isi lea mea lea e apoapoai mai le aposetolo i le Ekalesia, ia pule foi le filemu, a, mai le Atua i o outou loto. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi. O le filemu, O le filemu. O le fua o le Agaga Paia. Amene. A, o fea mea tou te maua mai ai tai pei o le mauga e fai mai, o le pule foi le filemu mai fea? Mai le Atua. See? Pau lava lea o le mea tou te maua ai le mea tau o le real peace. Amen. O ai e aumai ai? Mai le Atua. Mai le Atua. Le filemuga lea tau sue e le lalolagi i le taimi nei e fiu e sue e le maua. A. Amene. Faafefea la tou suega le filemu lea e sue e le lalolagi i le taimi lenei? A. Lea e fai e le United Nation, Amerika ma isi atunuu. Hallelujah. O la e sue i mea tau ma, a. Amene. O la e maligi ai le toto o tagata ma, ma feoti ai tagata. Ia. Le tau suega o le mea lea e tau o le filemu. Ae le o le filemu moni lena. O le filemu lena lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua fai mai o le filemu mai le lalolagi. A, a o le filemu moni e aumai ia ai? E aumai le Atua, leaga o le tasi lena suafa o le tatou Alii o Iesu, lea e tautala ai, lea e tautala ai Isaia. Amen. E fanau le atalii foaiina mai le tama e i lona ua le Malo. A, o lona igoa foi o le a? O le Alii o le Filemu, Prince of Peace. Amen. E vaai lea i ai, ese le manaia o le mea lea ae pule le filemu i lokoloko. Oh. Aisea? Lea e fai mai le tala a le Afioga a le Atua, o le mea lea ua valaauina ai outou, e fai ma tino e tasi. Ona o le a? Faapea la na faatino le mea na. Ona o le filemu lea i loko uma o tagata. Amene. A. Ia. Lai tagata uma o Kolose le mea na. Ia, e faafefea le Ekalesia i le taimi lenei ua tatou i ai? We need that peace. Ia. A, tatou te fealofani ai. Ia. Tatou te faapalepalea'i ai. Amen. Tatou te fealolofaai ai. Ia. Ia ma paia ai tatou uma. Fefaamagaloa'i ai. Fefaamagaloa'i. Ona o le filemu lea. Ae a leai loa se filemu, oka se faitatala o tagata. Oka se faalaka o tagata. Ia. A leai loa se filemu, a lona uiga, o la e ofu lava e le isi Kolose e ofu tuai lea mai luga i. O la e le i tuuesea e le isi Kolose le ofu lea. Amene. Lea na amata mai ai le ta faitau. A, la e le i fasiokia e le isi Kolose lea le tagata tuai lea. Amene. A, ae a tatou ofu loa i ofu fou. Ia. Ia, mafua mai la i se a? Mafua mai la ona ua i ai le filemu mai o tatou Praise God. mo tatou tagata. Tatou fealofani ai loa la, ia alofa le isi i le isi. Amene. Faamagalo ai le isi i le isi. Ia. Amen. O le aka foi la lea o le baptisoga a le Atua, baptisoga a Iesu Keriso. Taimi a tatou te tofo ai i lalo i le vai o le baptisoga, ua papatisoina faatasi tatou ma Keriso. Tatou ea E te sau i luga, ua e sau o oe o le tagata fou. O le tagata fou. Ua, e ia ona fai mai le tusi lea a le aposetolo, e faia e foliga ia te ia. O ai? O le Atua. O Iesu. O Iesu Keriso. Amen. Ese la le manaia o le mea lea fai mai loa laia o le aposetolo, ma ia outou ua saga faafetai. Glory. Hallelujah. Ke iloa aoga pule le filemu i o tatou loto, ma o tatou maua le loto gatasitasi ma le loto o le galulue faatasi. We always have a thankful heart i le Atua. E i ai le loto faafetai ia te i tatou, tatou te faafetai ai i le Atua, ona o le galulue faatasi o le tino o Keriso. Ea, e faalautele le Malo o le Atua. E le o le talitonuga, a, e le o ni igoa o ni ekalesia se i tulou, Amene. a o le Malo o le Atua. Glory. Mai laia, ia nofo le Afioga o Keriso i totonu ia te outou ia tele lava. Lona uiga ea, tatou te mafaufau i ai i le ao atoa ma le po, a. Amen. Every time, every minute, every hour, every second. I le poto uma lava, ia outou aʻoaʻo ma apoapoaʻi le tasi i le tasi. Ae vaai lea, i Salamo, pese, siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. O mea uma foi tou te faia i le tautalatala po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu ma le faafetai i le Atua le Tama ona o ia. Pastor, Ia. Vai le aka nga e vai nga. Work as a team. Amene. Work as a team. A. Ia. O le a, o le feapoapoai. A. O a me fai a fai siva, o a me fai ea. Ia. Ea. E galulue faatasi tagata uma. Mai vaai e. O tagata o ai? Ngai a mere kusi, o tagata Kolose. Amene. A. Vai, vai lea o onga le aposetolo Paulo ngai whaamanatu mai. Ia le ua leai se Kolose o le iloa po o fea ua fai ai. A, la ua pule ai Moselemi. A o le a la le aoga o le tusi lea mo tatou? Ia. Ma le aoga tupulaga nei, ua tatou o le Ekalesia a Keriso. Aleluia. A, ia, mo tatou Samoa. Aleluia. A, aumai totonu o le lotu, galulue faatasi. Ia. A, work as a team. Ia. Pei o mea na. Ia, pei o si aoga atu e fesoasoani atu i le mea na e te saunoa mai ai. Matagofie le atinu, matuai matagofie leaga o le aka lea o le, o le unity, a, o le, o le tutū faatasi o le Ekalesia, o le, o le galulue faatasi o le Ekalesia, o a mea uma e fai, ia matuai support e lea Ekalesia lea Ekalesia, a, lagolago e lea Eka, e le o ni tauvaga. Praise the Lord. Aisea? Sao lelei. Leaga e tele ia itutino o le tino o Keriso. Ae tasi lava le tino. Tasi le tino. Tasi le malu o lea tatou te tausinio ai. Amen. Se vagana la ua e ofu le ofu lea, ia ona ese loa lea o le malo e end up ai tatou. Ioe. Ah. E matua ia o nai Iesu i le mea la. Fai mai aua ne i fai atu le vae i le lima, aua ne i fai atu le mata i le taliga, aua, a. Ia. See? O tatou uma oa. Amene. O le tino o Keriso. Aua la ne i fai atu le isi le mata i le taliga sole ua e le aoga tele. A, fai atu le isu i le mata, fai atu le vae i le lima. E leai. E le o le mea na lea finagalo i ai ia le Atua. Haleluia. Tai pei o le uiga na o le tusi a le aposetolo ia Kolose. A, e tatau ona ia, ona, ona i ai le agaga faapena i totonu o le Ekalesia. A, a tuu mai la lo tatou taimi, a, aua la ne i fai mai le Ekalesia lea, a, o matou e a, matou e a, a, Matou aga muamua, a. Matou aga muamua. Matou a, matou e i ai taeao, matou Ekalesia. O outou e leai se taeao i le tou Ekalesia. Ae ke iloa le, ae ke iloa le taeao o le Ekalesia. A, a tatou faitau i taeao la e tau e Samoa, a, e le tusa ma taeao ia fai mai i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ua iloa le taeao sili lea i totonu i i, e le tau mai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, le taeao na alu atu ai Maria i le tuugamau o toe tu Iesu. Amene. Le taeao na o le Ekalesia a Keriso. Amene. Ua alu atu foi mai e a, e le o i nei o ia ua toe tu mai. Vai, o le taeao na o le Ekalesia. Ekalesia e, Ekalesia Keriso, e leai se igoa. O tatou uma. Taeao le Ekalesia Keriso, a. Praise the Lord. Taeao na masaa ai le toto o le Alii Faaola, a. Taeao toe tu ai le tatou. Taeao toe tu. Ia le Alii, ese la le manaia o le mea, le aka lea o le galulue faatasi, a. O le fefaapalepalea'i, o le fefaamagaloa'i. Fealolofaai. Pe a oo ina matua'i nofo le Afioga a le Atua i totonu ia te i tatou. Aleluia. Tatou te a? Aoao atu, aoao mai, apoapoai atu, apoapoai mai. A. Ioe. E se a? Ina ia maualuga le viiga o le Atua. Aleluia. Ia maua e tatou le aka lea, o le mea la e fai i le lagi. Aleluia. E le o i ai se fia sili i i a. Ioe. O, o, Ma se muamua. It's all for the glory of God. Glory, hallelujah. Mea uma mo le viiga o le Atua. Ia le Alii. Ia lea la ua i ai fai koe 18 ae pasi atu i lau susuga lea tino. Faapea au ia lou mokuga kua lea ma sikoa ai mai lilo ma le faaili alofani. Ia, viia le Atua, a, taumafai lava foi lele, a, tau faauma atu, a. Lea la ua oso mai loa i i le, i le fuaiupu e 18, a, o lea la ua oso mai loa la, la ua mention loa le fafine. Amen. O le va o le fafine, o le ulugalii lea ua tautala i ai, a, pei o le o luga o le aka o le Ekalesia, a, a lea ua oso mai lalo i i, lea ua oso mai o lea ua talanoa mai i le fafine, Amen. a, po o le fafine ma lana tane, po o le ulugalii, a, o lea la fai mai, o outou fafine ia outou usiusitai iā outou lava tane pei ona tatau i le Alii. A, fuaiupu muamua lea, o 18, 19, O outou tane, ia outou alolofa atu iā outou ava, aua foi ne i faaonoono ia te i latou. Vaai, lea la ua mention mai le fafine ma ai, ma le tane. O lea tautala i le ulugalii. A, a o lea fai mai a, ia outou usiusitai iā outou tane. O le faatulagaga lea e le Atua, o le mea tau o le ulugalii. Amene. O le a? O le usiusitai o le fafine i lana tane, e pei ona usiusitai ia ai i le Alii, ia Iesu. A, a lea ua oso mai lalo i le fuaiupu 19, lea la ua tau mai loa le tamaloa. A, a o outou tane, ia outou alolofa atu iā outou ava. O lona uiga, e usitai le fafine i le tamaloa, ae alofa le tamaloa i le fafine. E maua mai? E usiusitai le fafine i le tamaloa, ae alofa le tamaloa i le fafine. O le ata foi la lea o le Ekalesia ea le atino. A leaga foi o lea E fai mai usitai i. tatou ia Iesu Keriso. Ia. Ona alofa mai foi lea o Iesu Keriso i le faletua po o le Ekalesia. Ioe. O le ata lea lea e faatulaga mai e le Atua. Ia. I le mea tau o le aiga, o le ata o le Ekalesia ma Keriso. Amene. A. Ia le Alii. E usiusitai le Ekalesia, po o le, aua o le ata o le Ekalesia, o le ata o le taupou, po o le ata o le fafine. O lona uiga, e tau ona usiusitai le Ekalesia ia Keriso, ae alofa mai Keriso i le aha? Ekalesia. I le Ekalesia. Amen. See? Le ata foi la lea, lea ua aumai i Le ata. mo le, a, mo le aiga. Mo le aiga. Amen. Mo le aiga. E le gata o le aiga i totonu o Kolose, Ia. a o le aiga i Samoa le augatupulaga nei ua tatou i ai, Pastor. A, o se aoaoga aoga tele lea, pe afai o e faalogologo mai i lenei afiafi. A, afai o se tamaloa le alofa, silasila la i le mau lea. Po o le a le mea e te faia i lau ava. A, po o e alofa i lau ava, po o fai lau ava mau pologa, po o e pepelo foi i lau ava, na e te le amiotonu i lau ava. A, afai o se tagata e, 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 e foi lea e, e amio le alofa, e, a, foi lele e pepelo ma, ma amio piopio, a, foi lele le faamaoni i le va ma, ma le fafine, o oe la ma au, o le tagata ta te le alolofa i ia, ia ka va. A lea aoao lelei mai ai i. Ae faafefea le fafine? Amene. E usiusitai le fafine i le a? I le tane. Aleluia. Aisea? Leaga o le tane o le ulu o le aiga. A, a o le ulu o le aiga o Keriso. Praise the Lord. A, lea la matuai faamalamalama lelei mai i le faatulagaga e le Atua le mea tau o le aiga. O le fafine e le i sau pologa faamolemole, tama. A, o le a le mea tatou e fai i tatou, i tatou ava? E tatau ona o tatou alolofa i ai. Aisea? Leaga o tatou ivi, o le ivi na to atu i i, lea na fai ai le fafine. Amen. A, so e tau la ona e alofa i le fafine, leaga o le fafine o lou ivi. E le o se ivi na avatu i te tago e gagau, a, po o se ivi na avatu i te tago e fasi. A. Po o se ivi na aumai se faleoloa. Ia, po o se, po o se ivi o se manu se tulou. Le, o le ivi o the man. It's one of your rib. A. Mai le mea na to atu ai, to atu ai kafakafa o le fatu. Aleluia. Kafakafa o le fatu. Mea na e manaomia ai le toe aumai o lou ivi na, e aumai i faamafanafana mai lou fatu. Ia, amuia oe na e te matamata mai o na e soifua lou ivi. Ia, a o le ivi o lenei aiga. Ia, la ua moe mai le pu. Aleluia. Ia le Atua. Ua vaai le manaia o le aoaoga a le Atua, o le upu a le Atua. A, faamanatu mai e tatou le tele o le, o le a foi, o le mea tau o le, o le feavatai ma le fealo, o foi lele, le, o le ava o le, o le tane, a, o le, Aleluia. foi lele fafine, e alofa le tamaloa, ae usiusitai le fafine. Ia. A, ia tautuaga foi ma outou fafine. A. Amen. Ia usiusitai. A. E le, leaga e le o oe o le ulu o le aiga. A. Ia e mafaufau lelei, o oe o le ivi o le tamaloa. A. A na leai ia le ivi o le toeaina, ia e leai se taua. Aleluia. Ua le isi mea e malamalama lelei i le ivi na fai oe. A. O le ivi e koe sau i e koe faamafanafana. A. E leai se ivi e avatu i i. Avatu i luga i i. A o tele o kinā ma fafine te i tulou lenei afiafi. Pei ua manao e avea latou ma ulu o aiga. A, tulou lenei afiafi. A, o se tala faataitai. Ia ae le o se ivi muliulu na avatu fai ai o le ivi asoaso. A, o i la le manao o le tama e te sau e te nofo i faamafanafana atu ia ia ia. A, ia ona tupu foi lea o le alofa o le tama ia oe. Aleluia. Ae vaai mai lea e te ona iga ia na ia. A, ia, viia le Atua. E i ai le fuaiupu lea e le manaia le fuaiupu lea alii pastor, a e i ai se mea. Alu lava, alu lava. Ia, sau loa lea, o le isi vaega mai, aua foi ne i faaonoono ia te i latou. Tasi la lea mea a ka maua, tautuaga matou. O lea ua ou fesili atu ai i le mea lea Leatinuu se i tau faapupula mai le vala lea ua Aua foi ne i faaonoono ia te i latou. O ka ma le le tiga. Ia, ia, se i saunoa ia lau susuga Toeaina. Ke maia. O ke masalo ai ke e i ai foi lou experience i le vaega. Aleluia. Ia, pei o se mea foi lele lea ou te tau iloa e au ia. Ia, a o tatou uma e o faiaiga, a, o tatou matua la e eseese lava foi ia aiga ma, a, e eseese foi mea na e te silafia e oe ia, ia faapea foi se mea o lea ou te iloa e au ia. A. O le, o le, o le vaega lea faapea foi lele o le faaonoono, o lea faapea lava mai, aua ne i faaonoono i, i, i tinā. Manatua o le tinā, o le, e, e na te faia uma feau o le aiga. Ia le alii. A e vaavaai foi i le, i le, i le tinā ma le tamā, o le, o le tama, e moi e malosi le tama. Ae te iloa le umi o le malosi o le tamā, na o le 8 itula. Na o le 8 lava itula, sau loa i le fale pei a oti. Sau loa moe loa. A o le tinā, e 24 itula o le malosi o le tinā. Ola, ola, Iesu. Ioe. O i ina tatou te iloa ai o le matuai malosi o le tinā nai lo le tamā. O e faauka. E au nei na i lau tinā. Ioe, o mea uma a le aiga, lai tauau o le tinā. A, mea uma o le tausiga o le fanau, a, o le gasesega o taumafataga, ia o le o le faamamaaga o foi lea o laei ma lavalava, o le teuga o le fale, a, ia o fafo, o totonu, a, vaai galuega a le tinā, a, E le o taumulimuli kama. A? E le o taumulimuli kama. Manatua la, o le tama, na o le usu lava i le taeao, na o le manava lava sau loa moe loa. A le o lena sau loa nofonofo i luma o le TV, mai lava se kaki. Ma fai mai lava se kaki e A le, a lenei lava, na lenei lava 8 itula toe la oti. Na le 8 lava itula. Pau lava na le malosi o le tama. A tatou tilotilo foi la, tulou, pe a tatou tilotilo i le olaga i le tino, a, o i ina tatou te iloa ai e eseese lava, e alu alu lava le malosi o le tama gata. A o le tinā, e matua, ae vaai atu lava la e alu lava vae o le loomatua e faifeau. A, a o tatou, Aleluia. Soli, e gata lo tatou malosi. O le mea la lena lea e fai mai ai le fasi faitau lea, aua la ne i o tatou faaonoono i tinā. Aisea? Leaga o le mamafa o le aiga, lai tauau o le tinā. Fatuaiga tausi. Ioe. Lai i tauau o tinā le mamafa o le aiga. Amen. O feau o mea uma, mea uma feagai ma le tinā. A, aua la ne i o tatou a, ne i o tatou faaonoono pe tatou te faafiufiu, a, pe tatou te nofo foi lele pei o tatou a, o tatou fia tama autu ma fia pule malosi. Amene. Fai atu lea faatonuga, fai atu lea faatonuga. A, a o la e, o la e le malolo le tinā. A, faiga o meaai, faiga o le fanau, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea. A lea ua e fai atu, fai mai lava se kaki na fa, ia po o le leai lava se faamolemole. Susuga fai mai se kaki. A, fai faai e. Mea na e te faalogo ai i le tinā i le isi taimi, so e te le iloa tu mai e fai sau ti ua e vaai mai ua le iloa po o fea mea au tago i ai. E fai o tamaiti, o fai o meaai, o fai, e me te le. Ioe, toe fai mai ua pei oe o le matua tausi. O le a mea te le susu mai lau susuga e fai lau Sa loa le tala a le isi E toe fai mai loa o latou loa e gakui. Aua ne i o tatou faaonoono i tinā. Amene. Leaga o le mamafa uma o le aiga, la i le tauau o tinā. Amen. So e taulaga o tatou, a, tatou faamama avega i tiga. Ia. A. Aua le faaonoono. Ioe, aua le faaonoono, e na o le 8 lava itula lea na e alu ai. Le iloa pe na e gaoia le isi 2 itula e o e fai le faigaluega, a lea ua... Ia, pe na oo foi le faigaluega lea pe ese se mea na i ai. Ia, a koe la lena. A, a lea ua sau vaivai mai i. A lea ua sau vaivai mai le. Aleluia. Manaia o aoaoga ia mo tatou. O lea na aumai e le aposetolo ia Kolose. A, lea aumai ma le ata o le aiga. Ese le, le ata o le Ekalesia lea e galulue faatasi mea ia. A, mea ia e aoao, aoai atu, fesoasoani atu, help le isi i le isi. A, a lea ua toe pau mai lalo i le fuaiupu lea, a lea la ua talanoa mai loa le aposetolo i, i le, i le, i le mea tau o le ulugalii. A, o le fafine ma le tane. A, manaia tele so lea aoaoga. Lau Susuga le atunuu, ona o tatou taimi. Amene. Ae ou te iloa la a faapau mai i le tatou polokalame. Glory, hallelujah. Ae aua te popole, tatou aiga, o le a faaauauina le tatou polokalame, ia aemaise foi le tatou tusi faasolo o lo o i ai. Ia, i le le aso fou foi o muamua, pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu ai so outou soifua ma le ola, ia, ae o le a tatou faapau mai i ia ona o le tatou taimi, ia aemaise foi o nisi o polokalame e faataunuuina le tatou auaunaga. Ia, aua ne i e masia o le itula e 6, ia o le a tuuina sao atu ai ia le auaunaga o le talalelei o le Malo o le Atua, ia ua tapenaina foi e susuga i faafeagaiga e pei ona i ai. Ia, o le a tuuina atu i le Tama ia Leatinuu, ia mo se saunoaga mulimuli, ia, i lenei fuaiupu e tasi e tau i le 19, masalo la le Aso Gafua lea o le a sosoo ai le 20. Ia. E faauma ai le le mataupu lea e tolu. Ia alu atu ai lava ma le tatou mataupu mulimuli ua. Ia, viia le Atua, pe a uli. Ia le alofa ma le agalelei mai le Alii. Ah. Oi, oi. Faafetai tele i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, a faapau mai i tama aua tou te faaonoono i tina. Lea ua faafetai i le Afioga Paia a le Atua, ia, tatou malamalama uma lava, ia, o lo o pau lava le mamafa, ia, i luga o nai tina. Alofa i le tina. Alofa ma le faamaoni i nai tina. Ava foi tina ia i le tama. Manuia ai le aiga. Ia, ma lou agaga faaaloalo le atunuu, ia, tuuina atu i lau susuga aua le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai Pastor. Masalo o lenei avanoa e le tuua lenei avanoa e alu. E, afai e te fia talia Iesu i le afiafi lenei e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua foi ma le ola, pe e te fia talia le upu a le Atua i lenei afiafi pei ona e faalogo i, ia o le upu mo tatou uma, o le upu mo le Ekalesia o Keriso, o le upu mo aiga, ulugalii, ia aemaise foi ia outou alo ma matou fanau. Afai la e te fia talia le upu a le Atua i lenei afiafi, ia ona sii ane lea o aao i le mea na e te i ai. O le a ou saunia le tatalo o le faaolataga, ia, le tatalo foi faamalologa, ia ona tatou malolo ai lea i lenei afiafi. Amen. Ia, faafetai tele lo matou Atua, ua ou faalogo i lau Afioga, Tama, ia, ua ou talitonu o au lava o le tagata sala. Ua ou talia lau upu, ua ou avea lau upu e fai ma ma faaola i lou olaga. Tama, faafetai mo lau upu, Agaga Paia, afio maia. Ia, toe faamanatu mai lau tautinoga i lenei afiafi. Lea ua ou ofo atu ai ia lou ola mo oe Iesu. Ou te auauna atu ai i lau afio, ia, seia oo i le aso na e folafola mai e te afio mai ai e siitia lau Ekalesia. Tama, ou te tatalo ou te fia i ai i lena aso, o le aso o le siitiaga, o le aso e siitia ai o lau Ekalesia. Tama, sisii ae o ma lima i le faatuatua i le afiafi lenei. O ai se tasi o fia maua se fesoasoani aemaise o le faamalologa mai lau afio i lenei afiafi. Tama, ma te talitonu e le foi fua lau upu. Aleluia. E alu atu lava ma le mana lau upu. Ioe le Atua. Le upu lea o lo o i ai le faamalologa uma. Pai atu i le tinā, le tamā, le autalavou, ma i latou uma o faataotolia i totonu o maota gasegase, aemaise totonu o maota malaoa, aemaise foi i latou nofo sala i le falepuipui o Ioe le Atua. Ia pai atu i ai lau faamalologa i le afiafi lenei i le tino o le mafaufau, ae sili lava lau faamalologa faaleagaga, lo matou Atua. Matou te talitonu, matou te amene i lau upu. O oe lava na e fetalai, o ou faalavalava ua malolo ai matou. Tama se upu ua ma tautala ai ua le tusa ma lou finagalo, ia faamagalo mai i maua o au auauna. Tama, ua ou tatalo faamanuia i le susuga ia Pastor Mike le faletua ma lenei auaunaga lo matou Atua. Faalua lou agaga, lou agaga, foai le poto ma le atamai, auā lava le faalauteleina o lenei auaunaga, ina ia manumaloina ni agaga mo lou malo lo matou Atua. Faamanuia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le paia o lenei Ekalesia, ona o lenei avanoa maualuga ua faataga mo i matou, matou te omai ai e folafola atu ma molimau atu le upu o lou malo. Ia, ia viia oe nei ma aso uma e oo atu i le faavavau, e faavavau, e faavavau lava, ona o Iesu ua matou tatalo ma valaau atu ai. Aleluia. Amene. Amene. Ia, me ia te au nei, ia, ma le susuga i le atunuu, ia, maua te faatofa atu i lenei afiafi, ia, i le suafa o Iesu. Amene. Amene.